أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьги цо гьавун, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьун, гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло данделъарал киназего Аллагьас зияратги къабул гьабеги, Аллагьас мунагьалги чурайги, даража-макъамги тӀаде цӀикӀкӀине гьабеги. Жиндир ккуралги, кквезе ругелги, динго рахъарал сахӀалги, рахъизе ругелги, гьел киналгоги къабул гьабун, Аллагьас талихӀ босараздаса гьареги. Аллагьас хирияб Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца нужерго чурхдулги, нужер агьлуги, гӀагарлъиги жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуне, гьеб цӀа рикӀкӀинабулеб жолъунги рукӀине ругел гӀадамалги ганчӀалги абун. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, баян гьабулеб буго, гьаб Къуръаналъул аят бичӀчӀизабулеб буго: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», нужго нужеца нужер чурхдулги, нужерго гӀагарлъиги жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуне абураб жоялъул магӀна бугила, нужеца гӀилму тӀалаб гьабе. Гьеб нужее щвараб гӀилмуялда рекъон нужеца гӀамалги гьабе. ЦохӀо нужедаго къокълъун течӀого, дида гьаб жо лъанагури абун чӀечӀого, нужеца гьеб нужерго хъизан-рукъалдаги малъе, гӀагарлъиялдаги малъе, нужерго лъималаздаги малъе абун. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис буго Ибну ГӀумаридасан бицараб: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Нужер кинавниги чи вехь вуго, кинавниги чияс жинда цебе бугеб жоялъул жаваб кьезе буго. Имамги вехь вуго, имамасги жиндирго жамагӀаталъул жаваб кьезе буго. Бихьинчиги жиндирго рукъалъул агьлуялъул вехь вуго, гьесги жиндирго рукъалъул жаваб кьезе буго. Росасулъеги чӀужугӀаданги, гьейги вехьлъи гьабулей гӀадан йиго, рокъоб бугеб жоялъул гьелъги жаваб кьезе буго. Гьединго хъулухъчиясги жиндирго хазаинасул боцӀул жаваб кьезе буго, гьевги вехьлъи гьабулев чи вуго абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицараб хӀадис буго. Гьанже гьаб Къуръаналъул аяталдалъунги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисалдалъунги бичӀчӀизабулеб бугоха, нилъеца жаваб кьезе бугеблъи цохӀо нилъерго гуребги, нилъер гӀагарлъиялъулги, агьлу-хъизаналъулги, лъималазулги нилъеца жаваб кьезе бугеблъи. Лъимал гьеб буго кӀудияб нигӀмат Аллагьасул рахъалъан нилъее кьураб. Лъимал гьеб буго аманат Аллагьас эбел-инсуе кьураб. Щивав эбел-инсул букӀунеб батила мурад, цинги жиндир лъимер гӀамал берцинаб, къадру-къимат бугев, чӀахӀиязул адабги гьабулев, гӀисиназул хъатирги гьабулев, гьединав лъикӀав вахъине, гьеб анищ мурад батила щивав эбел-инсул. Гьединго батила анищ жиндир лъимер, магӀишат, яшав, боцӀи-малалъул рахъалъ цебетӀураблъунги букӀине, диналъул рахъалъ бичӀчӀи бугеб, ахираталъул рукъалъе хӀаракат бахъулеб, гьаб дуниялалъул боцӀуда хадуб бекеричӀого, гьабги эбел-инсул анищ батила. Но жакъасеб къоялъ гӀемерисез бицуна, абулебги рагӀула, лъал лъимал, жакъасеб къоялъул лъимал, цере гӀадинал лъимал гьечӀила, цӀакъ адаб тарал, иман бахъарал, иман гьечӀел ругила гьал лъимал, даже хӀатта замечание гьабизецин бегьулеб гьечӀила гьал лъималазе абун, гӀемерисел гӀарзал нилъеда рагӀулел гӀарзал ругоха гьел. ГӀарабаз абула, лъималазе тарбия кьей гьеб бугила من أهم المهمات, бищунго кӀвар бугел жалаздаса кӀвар цӀикӀкӀараб иш бугила лъималазе воспитание, тарбия кьей. Хадурги гьел лъимал гӀемерисел заманаялъ эбел-инсуда аскӀор рукӀуна. Хадуб жавабчилъиги гьел лъималазул эбел-инсуда тӀаде бачӀуна. Гьанже нилъеца цо-цояз абулеб киниги, лъимал квешалги руго, лъикӀалги руго абун, цохӀо квешал лъугьиналъе гьел лъималазде гӀайиб чӀван тей, гьезда гьеб рехун тей битӀараб бугищха? Бищун кӀвар бугеб цӀикӀкӀараб ишги тарбия кьеялъулъ эбел-инсуда бугин, гӀемерисеб заманги гьел лъималаз эбел-инсуда аскӀоб балин, гӀемерисеб жавабчилъиги гьезул эбел-инсуда тӀаде бачӀунеб бугин абулебги букӀаго, бугищха гӀемерисеб заманаялъ гьел лъималазда гӀайиб? Ай, гьалдаса бичӀчӀулеб хӀасил буго, эбел-эмен сабаблъун кколел ругоха лъимал лъикӀал рахъиналъеги, лъимал квешал рахъиналъеги. Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: «Куллу мавлудин юладу гӀалал фитрати», кинабниги лъимер жиб гьабураб букӀунила рацӀцӀалъиялда. «Ал-абавани югьаввиданигьи ва юнассиранигьи ва юмаджжисанигьи». Эбел-инсуца ругила гъол лъимал ягьудияллъунги гьарулел, насранияллъунги гьарулел, мажусияллъунги гьарулел. Лъимер жибго тӀаса бищизе танани, лъикӀабищ гъоб лъимералъ тӀаса бищулеб яги квешабищ, лъимералъ кидаго гӀемерисеб заманаялъ кидаго гӀадин тӀаса бищизе бугила лъикӀаб рахъ, бацӀцӀадаб рахъ. Щайгурелъул, эбелалъул чохьони бугеб заманаялъго лъимада жаниб заложить гьабун бугила ТӀадегӀанав Аллагьас программа, лъимералъ кидаго бацӀцӀадабги лъикӀабги тӀаса бищунеб. Гьанже гӀалимзабаз абулеб буго, лъимер квешабги, цинги лъикӀабги лъугьиналъе сабаб гьеб бугила цо къватӀиса бугеб сабаб. Иннал далалата бисабабин хариджин, лъимералъе къосинги квешаб лъугьинги гьеб цо къватӀиса бачӀунеб жо бугила. КъватӀиса ругел сабабал гӀиллабиги гьел щал абун, гьез абулеб буго гӀалимзабаз, гьел ругила эбел-эмен, гьеб бугила гьудул-гьалмагълъи, гьеб бугила жамагӀат, жив кӀудияв гӀолев, жив гӀун вачӀунеб общество, жамагӀат, гьебги бугила къватӀиса сабаб. Лъимал лъикӀалги квешалги рахъиналъе тӀоцебесеб сабаб бугин абулеб буго эбел-инсул хьвада-чӀвадиги, жидерго эбел-инсул гӀамал-хасиятги. Эмен вукӀине ккола васасе мисаллъун, эбел йикӀине ккола ясалъе мисаллъун. Гуронани, инсуца цо малъун жинцаго гӀаксалда батӀияб гьабулеб бугони, гьеб къагӀидаялъ билълъунаро. Васас хӀаракат бахъула кигӀан гьитӀинаб жоялъулъ батананиги эбел-инсуда релълъинлъи гьабизе. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дол къурайшиял Аллагь цо гьавиялде, дин исламалде рачӀаян ахӀулеб заманаялъ доз кьураб жаваб кинаб букӀараб? Доз кьураб жаваб букӀана гьеб Къуръаналда рехсонги буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Къалу инна важадна абаана гӀала умматин ва инна гӀала асарихим мугьтадун». Доз абуна, жидеда жидер умумул ратанила гьадинаб къагӀидаялъ дин гьабулеб, жидецаги дозго гьабураб къагӀидаялъ гьабизе бугила дин. Ай, поколениялдаса поколение, цодаса цода хадуб бачӀунеб наслу бугонаниги, гъоз абуна, жидер умумул гьадинаб къагӀидаялъ ратана, гьадинаб къагӀидаялъ жидецаги гьабизе буго абун, нахъ чӀван чӀана гъол. ГӀемерисеб заманаялъ лъимаде мисаллъун вуго эмен, гӀемер жо малъиялъ, гӀемер жо абиялъ хӀасил кьоларо жинцаго гьабулеб гьечӀонани. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго: «Ма нахӀала валидун валадан мин нахӀлин афдала мин адабин хӀасанин». Кьезе рес бугеб жоялъул, кьезе жиндихъ кодоб бугеб жоялъул, кьолел жалазул бищун лъикӀаб инсуца лъималазе кьураб жо гьеб бугила лъикӀаб адаб, лъикӀаб воспитание бугила гьеб. Адаб малъараб мехалъ, адабалъе куцараб мехалъ, лъимер лъикӀаб лъугьунеблъи гьеб хӀакъаб жо буго. Гьелъие мисаллъун бачине бегьула, кӀиго вац вукӀана ХӀуцоса Нажмудинги гьесул вац ГӀабдулатӀифги абун. Гьанже гьев ХӀуцоса Нажмудин нилъеда лъалаха, гьев вуго гӀалимчиги вуго, кутакал лебалал, жиндир назмаби гьаризе махщел бугев чиги вукӀана гьев ХӀуцоса Нажмудин. Дол Сириялда цӀалулел рукӀарал гӀолохъабаз абулеб буго гьесул назмаби цӀалараб заманаялъ, чамалиго, гӀемериселха чамалиго заман букӀунанила жидер, цинги перевод гьабизе, таржума гьабизе лъаларого словаралде раккизе ккарабги. Гьеб гӀадинаб къагӀидаялъ жиндир цинги бечедаб гӀелму лъай бугев чи вукӀана Нажмудин. Гьанже гъосулго вац вукӀана ГӀабдулатӀиф абурав, гъосдасаги цеве ккарав, гъосдасаги лебалав, гьунарги бугев, гӀемерго цӀинкӀул жиндир лъайги бугев. Амма гъов нилъеда лъаларо, тӀарикъаталъул агьлу вукӀиналъги лъаларо гъов, тӀарикъаталъул агьлуялъ жидерго гӀелму бахчулелъул гъосги бахчана жиндир гӀелму, гьелъ гъов гьедигӀан цӀакъ Нажмудин гӀадин гӀадамазда гьоркьов машгьурав гьечӀо. Гьанже гъосул кӀиязулго эмен вукӀанила дол ханасул гӀарцул тадбир гьабулев чи, казначейлъун гӀарац рикӀкӀунев чилъун вукӀанила дол. Гьанже дов эмен хвараб заманаялъ гьазе ирсалъе щолеб буго кӀудияб, цинги 10000 гӀанасеб гӀи букӀанин абулеб буго хавул инсул рехъалъ, цинги гьединго гӀемерго гӀарцул къадарги гӀемерго цӀикӀкӀараб. Гъов ГӀабдуллатӀифица гъоб босун гьечӀо, цинги шубгьаяб батулин, цинги киса кин щвараб лъаларин гьав инсуе гьаб гӀарацги гьаб гӀиязул къадарги лъаларин абун, гъос гъоб под сомнение букӀараб жо босун гьечӀо. Гьанже Нажмудиница гъоб босун бугоха, жиндахун дагӀба балел чи ратанани, жинца гьеб судалдеги цинги ахӀулел ругинги абун гъос босун буго гъобги. Гьанже кин батананиги гъо кӀиялго рахъанаха, Дагъистаналдаго цӀар рагӀарал машгьурал гӀалимзабилъун рахъана, даже ХӀуцусан Нажмудин абулеб буго, муфтий Северного Кавказа вукӀанила доб заманаялъ, цинги цо лъабго къоялъ жинда цӀарги рекӀун букӀанила гъосул, имам Дагестана и Чечни абураб цӀарги букӀанила, хадуб лъабго къойдаса муфтий Северного Кавказаго вукӀине абун нахъе бахун буго гъос жиндасаго гъоб цӀар. Гьанже гъодинаб даража-макъамаде гъо щибалдалъун рахъарал? Гьанже эбелалъ щибаб квен гьабулеб заманаялъ, лъималазда цебе квен кьолеб заманаялъ кидаго эбел йикӀунанила гъозул какичуриялда. Хадубги гъозул росу рагӀалда букӀанила баракатаб ицц абун цӀар бугеб ицц букӀанила росу рагӀалда, щибаб рузман къоялъ эбел унаанила гьал кӀиялго лъимерги бачун чордезаризе. Рузманалъул лъим лъимада бахъинеха чордезаризе унаанила. КигӀан гьитӀинаб бугонанигиха, гьале мисал, цинги гьитӀинабго адаб цӀуниялъ лъимал рахъараб даража-макъам балагьеха, Дагъистаналдаго цӀар рагӀарал гӀалимзабилъун рахъана. Гьанже хадубги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис буго: «يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء». Гьаб ахир заманалъул гӀаламатги буго гьаб, бачӀине бугила гӀадамазде тӀаде заман жидеца тӀалаб гьабизе гьечӀебха хӀалал-хӀарамаб, хӀарамалъул щибниги жоялъул тӀалаб гьабизе гьечӀеб. Гьедин тӀалаб гьабун щвараб жо цохӀо эбел-инсуда къокълъун гӀаги чӀолеб букӀарабаниха гьеб, гьеб эбел-инсуда, цохӀо эбел-инсуда къокълъун чӀолеб гьечӀоха гьеб, гьелъул бутӀа щолеб буго лъималазеги, кваналелъулъги щолеб буго, ретӀиналъулъги щолеб буго. Гьанже хӀарамабда, хӀарамаблъун ретӀинеги гьабулеб бугони, хӀарамаблъун цинги гьекъезе, кваназе жоги кьолеб бугонани, цинги гьелъул хӀасил кинаб букӀинеб нилъеда лъалеб жо бугоха. Гьанже хӀалалаб ризкъилъун кванараб лъимерги цинги кинаб букӀинеб, гьелъулги мисал бачине бегьила имам Бухариясул хӀакъалъулъ. Гьев вугоха СахӀихӀул Бухари жинца данде гьабурав, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал данде гьавурав, Къуръаналда хадуб кӀиабилеб бакӀ кколеб тӀехь бугин абизеги бегьила. Гъосул яц йикӀана Бухариясул эмен холеб заманаялъ, яцги йиго, васги, кӀиябго лъимал аскӀорги руго. Гьанже гъой гӀодулей яс йихьараб заманаялъ инсуца абулеб буго: «Мун гӀодугейила, дир яс, дун унев вугила гьаб дуниялалъул рукъалдаса лъикӀаб ахираталъул рукъалде унев вугила. Доб ахираталъул рукъ гӀемерго лъикӀаб бугила гьаб дуниялалъул рукъалдаса. Дие хӀинкъи гьечӀила дирго нафсалдаги, дие хӀинкъи гьечӀила хадур тезе ругел нужедаги хӀинкъи гьечӀила». Хадубги абулеб буго: «فوالله ما أدخلت إلى جوفي وإلى جوفكم لقمة حرام طيلة عمري». Жинца я жиндирго чехьалда жанибе, я нужер чехьалда жанибе цо лукъмагӀанасеб жо, хӀарамаб жо лъугьинабун гьечӀила, гьелъ жиндир щаклъиго гьечӀила, жиндир нуж лъимал лъикӀал лъугьиналда жиндир щаклъиго гьечӀила. Хадубги къокъ гьабун бицун тела лъабабилебги гӀилла дида ккола лъимал квешалги лъикӀалги лъугьиналъе, гьеб бугин эбел-инсуца лъималазе дугӀа гьабунгутӀи. Лъабго чиясул дугӀа щаклъи гьечӀо къабуллъулин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «دعوة المظلوم», жинда зулму гьабурав чиясул дугӀаги къабул гьабулила, «دعوة المسافر», сафарчиясул дугӀаги къабул гьабулила, «دعوة الوالدين على ولدهما», эбел-инсуца лъималазе гьабураб дугӀаги къабул гьабулила. Щайгъо эбел-инсул дугӀа къабул гьабулеб? Щайгурелъул эбел-инсул лъималаздехун бугила бацӀцӀадаб рокьи, данде жо тӀалаб гьабулареб. Гьабулеб дугӀаги бугила гъозул бацӀцӀадаб, рекӀелъан ихласалда бачӀунеб, данде жо тӀалаб гьабулареб. ГьитӀинаб къойдасаго нилъ лъималгун расандула, лъимал кӀудияв гӀолеб заманаялъ букӀуна заман лъимал цо питнаялде ккарал, балагьалъукье ккарал, унтарал, букӀуна заман цӀалиги лъугӀун лъимал, цинги поступать гьаризе ккараб, цӀалиги лъугӀун цо хӀалтӀи къваригӀараб заман, гьеле гьеб заманаялъ рукӀунила гӀемерисел эбел-эмен лъималазе дугӀа гьабулеб. ГьитӀинаб къойдасаго гьабичӀогоха, цо жидерго хӀажалъи, Аллагьасде цо хӀажалъи ккараб заманаялъ гьабулила дугӀа. Гьанже дугӀа гьабизе нилъеца байбихьизе кколила лъимер ургьиб букӀадго, лъимер киниялда букӀаго гьелдаса байбихьунго. Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссаламас, лъимералъе гьабунила дугӀа: «رب هب لي من الصالحين», ургьиб букӀадго гъоб лъимералъе гьабунила дугӀа: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца лъимер кье дие, жибги букӀине бугеб лъикӀав чагӀазда гьоркьоб». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дугӀа гьабуанила жиндирго лъималазе, лъималазул лъималазе, асхӀабзабазулги лъималазе. Жиндирго гъежалда рекӀинавунцин ХӀасан, хадур ХӀусен гъос гьарулаанила БетӀергьан Аллагьасда, гьаб лъимер диеги бокьула, дуеги бокьаха, БетӀергьан Аллагь, абун. Гьединго цояб мачӀуялда жиндирго лъималазул лъимер ХӀасан яги ХӀусен ватананигиха цояв рекӀинавун, цояб мачӀуялда Зайдил вас Усаматги рекӀинавун гъос гьарулаанила: «اللهم ارحمهما فإني أرحمهما». Я БетӀергьан Аллагь, мун гурхӀа гьаб кӀиябго лъимада, дунги гурхӀула гьаб кӀиябго лъимада, абун. Гьелъ, диналъул вацал, хириял бусурбаби, эбел-эмен, нужеца барахщичӀого дугӀа гьабе, хасго гьаб Рамазан моцӀалъ кӀванагӀан хӀаракат бахъе дугӀа гьабизе нужерго лъималазеги, нужерго гӀагарлъи агьлуялъеги, мадугьалзабазеги, Дагъистаналдегоги, хӀатта Филистиналда ругел нилъерго диналъул вацазе, бусурбабазеги дугӀа гьабе, барахщуге. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «إن أبخل الناس من بخل بالسلام». ГӀадамазул бищун бахилав чи вугила саламалдалъун бахилав чи, салам кьезе къарумав чи. «وأعجز الناس من عجز بالدعاء». ГӀадамазул бищун загӀипав чиги гьев вугила дугӀа гьабизе загӀипав чи. Аллагьас нилъ киналго гьареги дугӀа гьабулездаса, дугӀа къабулаздаса, гьеб дугӀа, цинги гьеб дугӀа къабулаблъунги гьабун, талихӀ щвараздасаги. والحمد لله رب العالمين.